Bismilláhir Rohmánir Rohím. Ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Arfat Khan. Aijja bicíbbar, 30 tarík Epril 2020. Aijja foóila cúrut hóbor ókkolór surhí. Dhoktor Mahatir Muhammode mozlum Rohingya ókkolór uore nafrot foida nofan hoór, ar ehón soledde Malaysiar hálot. Miss Yanghee Lee-ye zulum gorot asé dé Bormar zalem militarylla case gorí action loibor zorurot hoór. WHO-r garíre maijjé dé hálot Bormar hókumotor torfóttu inquiry goríbor komiti baindé. Arkanot larái foszator zoriya zohóm far decóitta ókkol, Palawa cóorottún IDP dukkíto ókkol Arkanot aiyér. Aijjar riport mozin duniyair uore sági óiye dé korona vairas biyaramor hálot ek ek dec ókkolot soledde mozin. Aijjar hóboror kúlasa. Malaysiar furana Prime Minister Dhoktor Mahathir Muhammade Malaysiat asé dé mozlum Rohingya refugee ókkolór uore nafroti ókkol bec ói aiyédde endilla social media ókkolot mazé lot faza mozin nizor decóitta ókkolór hañsé zanai mozlum Rohingya ókkolottún honíkkat zaiyóre asóra tokiyot loibor edduror ufozotto ola no. Mozlum Rohingya ókkol Bormar zalem hókumotor genocide zulumor zoriya asóra tokiyot loiyé dé buli Bormar Aung San Suu Kyi óite military hókumote aij foijjonto insani hók maik mozlum Rohingya ókkolór uore karuwai nogorér, zetóto lamba thaim ói aiyédde e mozin Rohingya refugee ókkol Malaysiat mazé bec ói aiyédde buli hóborot zanaiyé dé asé. Ar social media ókkolór uore mozlum Rohingya ókkolór uore nafrot foida ófan ar endilla Malaysiar decóitta ókkolór uore nafrot foida ófan hosúri ókkol goijjé dé itarare Malaysiar hókumotor torfóttu, fulisor torfóttu inquiry cúru gorí bon gorédde asé. Aró tinzon Bormar decóitta ókkolóre Malaysiar hókumotor torfóttun 26 tarík Epril 2020 mazé bon goijjé diyó asé. Zetarattún góñri ókkol óite cúna sándi ókkol, fattór ókkol, laptop duwá edde mobail duwá, kemera duwá wéo faiyé dé asé, ar fúañti duwá gura maiyafua lot faiyé dé asé buliyó hoiyé. Aró Malaysiar hókumotor torfóttu decóitta ókkol mozlum Rohingya ókkolór uore ottisar zulum foida ói aiyé fán, nafrot foida ói aiyé fán uskai diyé dé itarare endilla social media ókkol Facebookor uore nafrot foida ófan live tullil dé itarareyó tazrat gorí tuaiyóre bon gorí action loi zaibou buli hoódde asé. Nafrot bec folai no zagói fán Malaysiar hókumotor torfóttu kucíc gorí zadde endilla mozlum Rohingya ókkolór hañsé Rohingyar murubbi ókkol, lidar ókkoleyó sofor gorí zaibolla dec sára tor sára óiye dé thaimot mazé boddac gorí dua magibor zorurot buli cuaricor sáñte hóbor ókkolot zanadde asé. UN Special Reporter Miss Yanghee Lee-ye Arkanot edde Chin State-ot larái zulum ókkol ar insaniyoti hók maruwai zulum ókkol gorédde Bormar zalem militaryr uore tazrat goríbor zorurot óiye dé e mozin case gorí karuwai goríbor zorurot buli statementor sáñte hoiyé dé asé. Duniyair uore ehón saigi óiye dé korona vairas biyaramore soñlibolla dec bidece karuwai gorédde thaimot zulum gorát asé Bormar zalem militaryye Arkanot óite Chin State-ot mazé Mog bagi AA dhaiyó miyailla asé buli zinor zoriya Arkanor decóitta ókkol edde Chin State-or decóitta ókkol bena hosúri zulumot zane fúradde asé buli decóittare basai loibolla hosúri gorát asé dé Bormar zalem military thaimot dhoiye lattát zulum ókkol gorát asé dé e mozin militaryr uore óile keis kúli karwai goríbar zorurot óiye dé e mozin Arkanor Rohingya ókkolor uore yó Bormar zalem hókumote 2017 mazé yó jenosaid zulum gorar zoriya lak lak Rohingya ókkolottún gór sára tor sára ói zagói foijjé. 2018 Disembor óite cúru gorí Mog bagi e loi Bormar zalem militari loi lorai fozza zulum ókkol gorar zoriya 1,57,000or uore noya IDP dukkíto ókkol boni aiccé, ziín hás gorí Arkanor decóitta ókkol, ede Chin stetor decóitta ókkol, zere Mog ókkol, Rohingya ókkol, Mrung ókkol, Daine ókkol foijjonto din bodin zane fúradde riport ókkol fa zar. Riport ókkol mozin Bormar zalem militariye zulum goijjé dé riport ókkol bade yó Mog bagi e torfóttu yó zulumor zoriya moijjé dé riport ókkol faiyé. Endilla 12 tarík Epril 2020 Palawa elakat asé dé decóitta ókkole Mog bagi e dhai zoriya zulumot asé dé riport ókkolore zana zoriya Bormar militarir torfóttu helikoptar ókkol, plen ókkol estemal gorí zane fúrai félaiye dé hálot ókkol, ede fara ókkolot mazé 700or uore gór ókkol furi giyói dé endilla 13 tarík Eprilot Punajuang elakar Chausai farar atorafot lorai fozza zulum ókkol soli militarir torfóttu zane fúrai félaiye dé ancto zon foijjonto decóitta ókkol asé, zere dui zon gura fuain asé. Aró UN or zimmadar ókkolor garíre óite WHO draibaror óite zohóm ola banai félai zane fúrai félaiye dé asé. Hóbor ókkol mozin Arkanot intarnet bon gorí zulum ókkol gorédde ere midiya ókkolore yó kullum hálar sáñte karwai goittó dedde nái. Bormar militariye duniyair uore soledde korona vairas biyaramor thaimot foijjonto lorai zulum ókkol gorédde e mozin Bormar militari lá óite Mog bagi e lá óite zulum goijjé dé hosúri loiyóre UN or torfóttu joldi keis fail goríbar zorurot óiye buli sthetmentor sáñte hoiyé dé asé. Bormar president ofisor torfóttun sthetment loi só zanar, WHO, World Health Organization or UN or tazei ola garíre Arkanor Minbya cóoror elakat mara zoriya 20 tarík Eprilot fozzat óiye dé ere garír draibar Pye Zong Wei Mong edde ar staf Aung Myo U dui zonottún Pye Zong Wei Mong zane fúrai giyói dé asé. Bormar hókumotor torfóttu yar age zanail dé endilla Mog bagi e dhair torfóttu maijjé dé buli tarar gulir sói sabut ókkol loiyóre sthetment nelai dil. Ehón Bormar hókumotor torfóttu sóiyi hálotore Minbya cóoror elakat mazé lorai fozza zulum ókkol soille dé ere Mog bagi e dhaiye maijjé ki no mare komiti bañdí inkuari goríbar komisonor dhaire bañdé dé asé. Zere ukata hísabe zimma diye usore ar Fincilfaya UN or buddí doiya zimmadar Doktor Susu Tatun edde Bormar president ofisottú Bumuji Tingling, UNGIM torfóttun Doktor Aung Thu Ying tará loiyóre komiti bañdí WHO r garíre maijjé dé yián duniyabi insani hókor kanun mozin inkuari gorí zaibo buli, saik gorí zaibo buli hóbor ókkolot ar sthetment loi só zanaiyé dé asé. Bormar hókumotor torfóttun hás gorí Arkanot lorai fozza zulum ókkol aij foijjonto gorédde ere UN or torfóttu sifdi karwai gorédde e mozin Bormar hókumote sóiyi inkuari goróyar dóil arekbar komiti bañdí thaim thaner buli kessú hóborot cekayot gorér. Arkanot aij foijjonto lorai zulum ókkol soledde ere din bodin lorai fozza zulum ókkol ódde ere Punajuang cóoror elakar Netong farat 29 tarík Epril 2020r dinor 12 baze guli fori góror bútore accíl dé 14 bosóijja maiyafua Neng Neng Wei zohóm faiyé de asé. Endilla Rasidong elakat mazé yó Maimbung furiyóre Tazegung farat tákoya Maung Tan Ting zohóm faiyé de asé. Din bodin lorai fosad zulum ókkol sola soriya Arkanot óite Chin State or Palawa cóoror elakat mazé óite decóitta ókkol dhorote sintat asé de ére noya IDP dukkíto ókkol bone de asé. Palawa cóoror elakattún ehón lorai fosad zulumottún basibólla Palawa cóoror elakar decóitta ókkol becissá cóktor uzu aizar goi de asé buli hóbor ókkolot zanaiyé. Palawa cóoror elakat lorai fosad zulum ókkol soledde ére Bormar militarir torfóttun helikoptar ókkol, plane ókkol estemal gorí dhoóñr dhoóñr bum ókkol, launcher ókkol mara zoriya becá-becí gór ókkol furi giyói de asé buli yó hoiyé. Aijja 30 tarík Epril 2020-r binnar update hóbor mozin, ehón duniyair uore korona vairas biyaram óiye de 32,16,000-or uore táki moijje de 2,28,000 hañsáhañsí asé. Wafes gom ói aiccé de 10 lak hañsáhañsí asé. Ek ek dec ókkolot din bodin korona vairas biyaram ókkol zeto hoto bec ódde ére ehón ek lomborot duniyair uore Amerikat mazé 10,63,000-or uore, Espinot 2,36,000-or uore, Italit 2,03,000-or uore, Fransot 1,66,000-or uore, UK Briticot 1,65,000-or uore, Jarmanot 1,61,000-or uore, Turkit 1,17,000-or uore foijjonto ói aiccé. Ar ki óiye de dinot mazé bec moijje de riport mozin ek lomborot Amerikat mazé 2352 zon, UK Briticot 765 zon, Espinot 453 zon, Brazilot 448 zon, Fransot 423 zon, Italit 323 zon foijjonto asé. Endilla din bodin korona vairas biyaramor zoriya mori aiyé de etolla WHO, World Health Organizationor torfóttun bec manúic dolo de zaga ókkolottun hári tákibolla edde hókumotor torfóttu karwai gorédde e mozin nizore nize sóli górot mazé tákibor zorurot buli hoódde asé. Bormat mazé yó korona vairas biyaram óiye de ehón 150 foijjonto táki ére moijje de só zon foijjonto asé. Bangladecot bec ói ai 7103 zon foijjonto óiye gái. Indiyat 33,062 zon, Pakistanot 15,565 zon, Malaysiat 5945 zon, Saudi Arobot 21,402 zon foijjonto óiye gái buli Worldometer update hóbor mozin zana giyé. Arkan Timesor torfóttu hóbor sóiya, foóñsaiya, like, share, comment goróiya ókkolore tehedilor sáñte cukuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.